Bienvenue sur ma chaîne, marhaba bikom fi qanati. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez très bien. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Tmana tkounou bikhair wa la khair. Donc aujourd'hui, je vais faire des makroutes hyper fondants, vraiment des makroutes vraiment très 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 fondants. اليوم غندير واحد المقروط زعما زوين كيدوب في الفم. ما كاينش مقادير بزاف، راه كيجي زوين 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 زوين. Donc, on va commencer. J'ai pris 3 bols de semoule moyenne avec un bol où j'ai mis les 3/4 de beurre mélangé avec le 1/4 d'huile. Donc, voilà, je vais rajouter le quart d'huile. Et là, il y a les 3/4 de beurre. Mais le beurre, j'ai mis moitié beurre salé et moitié beurre normal. المهم كيما قلت لكم راه 3 زلافات ديال السميده رقيقه وزلافه لاروب ديال الزبده وزدت عليها داك الزيت باش يكمل ليا زلافه. المهم الزبده اللي درت فيها الملح، نص فيها الملح ونص ما فيهاش الملح. دونك là je commence, je mets mes 3 bols de semoule fine, je rajoute mon beurre et mon huile. المهم هنا غادي نبسبسو السميده ديالي. دونك voilà, je vais rajouter ندير الزبده اللي قلت لكم كما قلت لكم. الزبده شويه فيها اللي نص مالحه ونص اللي ما مالحاش، وزدت عليهم شويه الزيت باش نكمل زلافه. المهم les 3/4 de beurre plus 1/4 d'huile. Donc là je commence à travailler ma semoule. المهم خدموا السميده ديالكم يدخل فيها الزبده مزيان وداك الزيت. Donc comme je vous ai expliqué, j'ai pas mis de sel car j'ai mis mon beurre demi-sel et du beurre normal. كما قلت لكم خصكم تبسبوها مزيان باش تدخل فيها ديك الزبده ديك الزبده وداك الزيت. المهم كما قلت لكم درت شويه نص زبده اللي فيها الملح والزبده الاخرى ما فيهاش الملح. Voilà, on travaille bien avec la paume des mains. المهم ديروا ديك الزبده مزيان تدخل لكم في هذيك السميده ديالكم. Voilà, comme je vous montre sur la vidéo. Voilà. Après que je l'ai travaillé comme ça, je vais la laisser minimum 4 heures. Voilà, خصني نخليها على الأقل 4 سوايع هكا. نخليوها في هاد لو بلا هكا، هاد القصرية ولا فيما بغيتو ديروها. المهم خصها تبقى على الأقل 4 سوايع. Donc comme je vous ai dit, il faut laisser au moins 4 heures. Voilà, pour que le mélange soit bien partout dans la semoule. Cette étape est très très importante. المهم لابد تخليو كما قلت لكم 4 سوايع. Voilà, vous couvrez et vous laissez. Donc après les 4 heures هاهي 4 سوايع كملات، غادي نزيد ليها 3 معالق ديال الطحين force. Donc je vais rajouter 3 cuillères à soupe de farine de blé type 45 et je vais bien mélanger. المهم غادي نعاود نحرك مزيان، عاوتاني نحركو مزيان مزيان. Donc là, je vais prendre 350 grammes de pâte de date. المهم 350 غرام ديال التمر، هذيك المعجونه، واحد معلقه صغيره ديال de la cannelle وجوج معالق ديال الزبده وشويه ديال المزهر، واحد 2 معالق ديال المزهر. Donc il nous faut une petite cuillère à café de cannelle, 2 grandes cuillères à soupe de beurre et 2 grandes cuillères de l'eau de fleur d'oranger.
معلقه صغيره كما قلت لكم ديال القرفه، 2 معالق كبار ديال الزبده و2 معالق كبار ديال المزهر. فوالا غادي نخلطهم. Je les fais au râpe, ça va plus facile. Donc je vais commencer mon mélange, mon beurre, ma cannelle. Et là je vais rajouter les 2 cuillères à soupe d'eau de fleur d'oranger. كما قلت لكم 2 معالق ديال المزهر، 2 ديال الزبده وحده صغيره ديال القرفه. دونك لا جو في بيان ميلانجي. غادي نخلط مزيان. فوالا ما بات اي بريت. المهم التمر ديالي موجود، غادي نحربلهم نديرهم هكا على طول. دونك جو فيغ دي بتي بودان. فوالا Voilà, comme vous voyez sur la photo. Voilà, on fait des petits boudins. هما دابا باش غادي نعمرو ديك الحلوه ديالنا. Voilà, c'est ce qu'on va mettre dans nos macroutes. Vous pouvez mettre des amandes, ديروا اللوز، ديروا اللي بغيتو. انا درتها غير هكا كيعجبني هكا بالتمر. Donc voilà, là j'ai un bol où j'ai mis moitié eau et moitié eau de fleur d'oranger. كيما قلت لكم زلافه فيها نص ديال الماء ونص ديال مزهر. نص ديال مزهر، الماء ديال مزهر. المهم زلافه هكا نص نص. فوالا انا غادي نخدم شويه بهاد الطابع، ماشي ضروري. دونك moi j'ai cette emporte-pièce pour faire ma décoration de ma croûte, mais c'est pas une obligation. Je vais vous montrer comment faire juste avec un couteau. Donc voilà, on a nos boudins, notre emporte-pièce, notre semoule, voilà, qui est déjà prête à travailler. Et comme je vous ai dit, le bol d'eau et d'eau de fleur d'oranger. كما قلت لكم ها السميده ديالنا، ها الطابع هذا هو باش كيديروا المقروط. الا ما عندكمش انا نوريكم كيفاش ديروا غير بالموس وداك الماء وما زهر مخلطين وداك التمر. المهم موجود. نعاود نخلطهم هكا عاوتاني. دونك je mélange encore toute la quantité que j'ai. Je mélange bien. ونخلطوها مزيان واحد 2 دقائق هكاك. Là on va rajouter un petit peu d'eau, à peu près 3 grandes cuillères à soupe d'eau. غنزيد واحد 3 معالق ديال الماء وما زهر مخلطين ونعاود نخدموها هكا شويه، ماشي بزاف. المهم غير بالصبع ديال يديكم. دونك juste avec vos doigts, mélangez pas trop, ou avec la paume des mains. Donc là maintenant je vais diviser ma pâte en plusieurs fois parce que je vais travailler petit à petit. المهم هنا غادي نبدا نخدم العجينه ديالي بشويه بشويه، ما غاديش نخدم كلشي في خطره. Voilà, là j'ai pris une petite quantité. Je vais rajouter l'eau et l'eau de fleur d'oranger, à peu près 1 cuillère et demie. المهم واحد معلقه ونص ديال داك الماء اللي مخلط مع ما زهر. كما كنوريكم في التصويره خدموها هكا. Donc comme je vous montre sur la photo, voilà, on fait un creux dans la pâte. Faut pas beaucoup la travailler. Voilà, on met un creux dans la pâte. Donc là on fait les boudins, on l'enroule. Voilà, on tape bien sur les côtés. Voilà, j'ai pris mon emporte-pièce, j'ai fait la forme pour les gens qui ont cet emporte-pièce. اللي عنده طابع ديال المقروط يديروا به، اللي ما عندوش يدير غير بالموس. انا غادي نوريكم الطريقه ديال الموس كيفاش كدار. Voilà mon premier macroute. Voilà, on travaille la pâte petit à petit. Après, vous faites la forme que vous voulez, hein.
Mais les vraies macroutes ont cette forme. Donc comme je vous ai dit, j'ai travaillé ma pâte avec un petit peu d'eau et d'eau de fleur d'oranger. C'est avec ça que j'ai ramassé ma pâte. Faut pas trop la travailler. كما قلت لكم راه خدمتها غير بواحد معلقه ونص ديال داك الماء والماء زهر. هيا شتي الفورمه كيفاش كدار. دابا غادي نوريكم بالموس. Voilà, je vais vous montrer avec le couteau pour les gens qui n'ont pas cet emporte-pièce pour faire la décoration des macroutes. Voilà, juste avec le couteau, vous avez vu. Voilà, on fait des petits dessins dessus. C'est facultatif, vous voulez pas en mettre, vous en mettez pas, mais les vraies macroutes, comme je vous répète encore une fois, c'est ça. Voilà, انا غادي نستعمر نكمل المقروط ديالي. Donc je vais continuer mes macroutes. Je sais que la vidéo est un peu plus longue, mais bon, c'est pour bien vous expliquer la technique. الفيديو شويه طويل ولكن يستاهل. راه كيجي زوينين هاد المقروط هذا. راه كاينين دابا شي طوابع كيديروهم دابا مربعين. المهم ديروهم كيما بغيتو. Donc comme je vous ai dit, vous mettez la forme que vous voulez. Donc comme je vous explique sur la vidéo. Voilà. Je vais terminer mes macroutes. Donc ça m'en a fait à peu près une trentaine de macroutes. Donc là on va passer à la cuisson. المهم هنا ندوزو للطياب ان شاء الله. ها هما المقروط ديالي. راه زدت شويه داك الماء زهر والماء اللي بقى ليا في ديك الزلافه. ها الزيت ديالي كتسخن والعسل راه درت عليه كدوب. Donc j'ai mis l'huile à chauffer, j'ai mon miel et une passoire pour égoutter le surplus de miel. Donc là j'ai mes macroutes, j'ai pris l'eau qui me restait avec l'eau de fleur d'oranger. Je les ai badigeonnés un peu avec de l'eau avant de les frire. المهم راه دهنتهم شويه د الماء وما زهر اللي بقى ليا ودرتهم نيشان دابا يطيبوا في الزيت. Donc on les fait frire. Voilà, la cuisson c'est un peu long mais c'est pas grave. Le résultat est super. Donc المهم الطياب ديالهم راه خصهم شويه ديال الوقت. العافيه تكون موين ماشي بزاف بزاف. دونك فeu moyen, pas fort ni. Donc là voilà mes premiers macroutes. Je les mets dans le miel. المهم هما هادو لي طابو ديالي. لي طابو ليا في الاول راني درتهم في العسل. خليوهم مزيان يشربوا العسل. Donc laissez-les tremper bien dans le miel. Voilà, le temps que les autres cuisent. Donc on les cuit d'un côté. Dès que c'est cuit, on les retourne. Voilà, ils sont dans la passoire. المهم درتهم يسقطروا. ها هما المقروط ديالي. Donc voilà mes macroutes. J'espère qu'ils vous plairont Inch'Allah. Vraiment c'est un délice, ça fond dans la bouche. C'est très très bon. المهم كما قلت لكم البنات هاد المقروط كيدوب في الفم وزوين. غير تبعوا الطريقه اللي وريتكم وغادي ينجح لكم ان شاء الله. Donc suivez les étapes étape par étape et vous allez les réussir Inch'Allah. C'est pas très difficile mais franchement c'est fondant, c'est très très bon. Voilà, je vous souhaite un bon Eid Inch'Allah. ونتمنى لكم عيد مبارك سعيد. علي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.